Dai ni hti ang ai kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 3 kaji 22 kaw na 30 hta na rai nga ai. Dai hpang Yesu hte sape ni gaw, Yuda mungdaw na buga de du ma ai rai nna, dai yang e tawng marang mi nga nna, kashi kamun jaw nga ai. Yawhan mung Salim makau na Enon ngu ai shara e hka law law nga ai majaw, dai yang e kashi kamun hkam ya nga ai. Mung shawa masha ni dai de sa nna, kashi kamun hkam la ma ai. Kaning rai nme law nga yang, Yawhan gaw htawng hta jahkrat kau ai garai n hkrum nga ai. Ya Yawhan a sape ni hte Yuda masha ni a lapran e jasan jaseng kashi kamun lam hte seng nna ndang kalang hkat nga ma ai. Dai rai nna, shanhte gaw Yawhan hpang de sa nhtawm tsun dan ma ai gaw, Rabai e, Yawdan hka wora hkran e nang hte rau nga nga ai wa, nang sakse hkam ya ai wa gaw, ndai shara e kashi kamun jaw nga ai rai nna, masha yawng mayawng shi hpang de sa du shajang ma ai, ngu ma ai. Yawhan shanhte hpe htan let tsun ai gaw, masha kadai mung sumsing lamu de na jaw ya ai sha n rai yang gaw, dai wa gaw hpa mung hkam la lu ai n rai. Ngai Meshia n rai nngai, shi a shawng e shangun dat hkrum ai wa she rai nngai, ngu nna ngai tsun ni ai hpe, nanhte sakse hkam lu myit dai. Num nnan lu ai wa gaw la nnan rai nga ai. La nnan wa a makau e tsap nga nna, shi a ga na la ai shi a jinghku jingyu wa gaw, la nnan a nsen a majaw nachying kabu gara nga ai. Shing re ai kabu gara ai lam gaw ngai hta dik sali ai. Shi gaw rawt jat wa na ra ai, ngai chyawm gaw grit mat wa na rai nngai, ngu wu ai. Yesu a lam hkaw tsun ai ni galoi mung hkrat sum ai lam gaw hpa rai ta? Yesu hta grau kaba ai hku shanhte hkum shanhte madun dan ai majaw rai nga ai. Shanhte gaw Yesu a yaw shada ai lam ni hpe rawt jat galu kaba wa na malai, shanhte a tingkyang yaw shada lam hpe lu na matu, Yesu hpe shanhte a mawdaw jakrung jakrai hku nna jai lang ma ai. Yawhan Baptista gaw Yesu a shawng lam shing n rai, shiga hkaw tsun ai wa hku nna, shi a sasana magam hta hkrat sum ai lam n hkrum sha ai. Shi a sape ni gaw shi hpe hkungga lara ai hte galoi mung mada yu nga ma ai. Hpa majaw nga yang, shi hkum shi galoi mung n shatsaw la ai. Yesu gaw shi a myit hta galoi mung shawng kaw tawn da nga ai. Ndai lam gaw Yawhan Baptista tsun ai lam rai nga ai. Shi gaw jat wa nna, ngai gaw yawm mat wa na nngai, nga ai ga rai nga ai. Yawhan Baptista gaw shingdu kaw nga ai hpe myit dik ai. Yesu hpe n-gun jaw lu na matu, shagrit shanem let shi hkum shi n-gun n jaw ai lam hpe yeng seng kau nna, kabu gara nga ai. Ndai lam hpe galaw lu na matu grai yak nga ai. Anhte teng sha anhte a lam hpe lu la mai ai aten hta shara jaw lu na matu n loi nga ga ai. Anhte law malawng gaw hkungga hkrum na matu galoi mung shawng lam kaw nga ra ai ngu ai ndai shut ai myit masa hpe hkam la chye ga ai. Hkungga hkrum na matu anhte a nsen hpe galoi mung na ra ai hte, anhte hpe galoi mung masha ni ra sharawng ai mu lu ai hku chye galaw ga ai. Rai tim, Yawhan Baptista gaw anhte yawng shut ai hpe sakse madun ya nga ai. Hpa majaw nga yang, shi hkum nan yawm mat wa ai, Yesu a matu shi hkum htum mat wa ai rai yang pyi, shi a shagrit shanem ai lam gaw, anhte a aten na lam madun dan ai nhtoi kaba langai mi hku nna naw ngam nga nga ai. Anhte ni mung Yawhan Baptista a kasi ningli hpe la let, Karai Kasang a man e shagrit shanem let hkawm sa nga ga.